Aposteljeschicht Numma 33. Weet jie, ekj sie soo excited om wieda to seenen waut wie woaren hia lieren. Wie kjrieen hia soo väl rut. Ekj kjrie hia soo väl rut, waut ekj mie bie jieda Dach mie freien doo fa een freschet Video oppmoaken. Wiels ekj weet daut ekj woa hia mea lieren. Oba vondoag hab wie eent, jistren hab wie een kjlien bät von waut doa passieed, wan de Menschen onoprechtich wieren, waut dee jäajen dän Jeist Gottes jinjen, soo dee kjeiwelden doot aun, dan wieren dee doot un aun, jo. Nu woa wie een kjlien bät wieda gonen un kjikjen waut hia wieda passieed derch de Apostel. Wie sent Kapitel 5, Varsch 12, saj wie. Un dit es waut et hia sajcht, nä. Un derch de Apostel äare Henj worden mank de Menschen väl Wunda un Tieekjens jedonen, un see wieren aula toop en Salomo siene Hall. Weet jie, ekj well die vondoag eene korte Jeschicht vetalen. Weet jie, ekj sie eena, waut doa en construction schauft, nä, ekj doo schaufen fa een Wieet, waut doa deit Hiesa buen un Spikja spieren. Un weet jie, wie Wieet, dee rät sea väl, wan wie wudden fa een Hus buen, dan sajcht hee: "Kjikj mol, ekj jäw junt hia dän Blueprint, dit es daut Papia, wua aules bowen es, woo daut Hus saul jebut, woo lang, woo breet, woo huach un aules daut es. Hia jäw ekj junt daut fa daut buen." Dan foa wie aus Oabeida, foa wie daut buen. Un doa sent sea, sea kluake Oabeida, soo dan foa wie daut buen. Wan wie daut buen doonen, de Wieet kjemt doa han un dan sajcht hee, von daut Hus, de Wieet, dan sajcht hee: "Jie doonen feine Oabeit." Daut wia daut, jie doonen feine Oabeit, wan daut Hus ieescht foadich es. Un dan, waut kjemt de Wieet dan von daut Hus aun? Dan sajcht hee: "Wäajen jie soone feine Oabeit jedonen haben, woa ekj junt daut Jelt jäwen. Dan woa ekj junt dit hia jäwen, dan kjenn jie daut Jelt haben, enne Städ nich dän Wieet." No, daut es nich waut hee deit. Dan foaren dee no dän Wieet, dan betolen dee daut doa un soo. Wäajen see weeten daut, wua de Wieet es. See weeten daut, wäm see haben aunjenomen to dit doonen, oba de Oabeida haben daut jedonen. Soo, dit es waut ekj saj von dee en Gott sien Kjennichrikj bennen schaufen. Krakjt soo es dit. Gott haft ons een Blueprint jejäft, woo hee schaufen deit. Hee haft ons een Blueprint jejäft un sajcht: "Kjikj mol, dit es woo ekj en mien Rikj schaufen doo." Un nu sajcht hee: "Miene Oabeida, nu got schauft. Nu got doot dise Dinja. Dit es en junt bennen, nu got doot daut." Dan sell wie ons fellen jieda Dach met am, jieda Dach ons met am fellen, oba dan sell wie gonen dise Dinja doonen. Weet jie, Petrus un de aundre Jinja, wan dee jinjen no Kranken jinjen, woo jinjen dee bäden? Soo aus vondoag sea väl Woakj gonen dee doa sajen: "Gott, wudd daut dien Wellen sennen? Wurscht du please, wurscht du", un stonen un prachren, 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 Gott froagen: "Wurscht du wellen, wurscht du wellen", veleicht fa een poa Joa en de Kjoakj jebät haben fa een Mensch un sajen: "Wurscht du daut wellen, wurscht du daut wellen?" Ooda jinjen dee un säden: "Waut ekj hab, daut jäw ekj die, muchst du jesunt woaren." Weet jie, daut es woo Gott well haben, woo wie sellen schaufen. Daut es waut ekj saj en sien Blueprint bennen, waut hee sajen deit. Hee sajcht: "Ekj hab junt de Krauft jejäft, om dise Dinja to doonen." Weet jie, wan wie kjikjen no Lukas 10, doa sajcht hee, de 70, waut hee rutschekjt, hee sajcht: "Ekj jäw junt de Macht äwa de beese Jeista. Ekj jäw junt de Macht äwa dise Dinja." Un weet jie, Petrus un de aundre Jinja, dee kunnen vestonen, wie haben Macht en ons, wäajen dee säden: "Selwa un Golt hab ekj nich, oba waut ekj hab, daut jäw ekj junt, doot am goot." Ooda hia un soo sajcht et, derch de Henj worden dise Wunda jedonen. Weet jie, wie sajen daut opp eemol hastich, doa passieren Dinja. Wäajen see deeden de Dinja soo aus de Wieet jesajcht haud. Soo aus Jesus säd. Amen. Soo, dit es waut ekj hop, ekj kaun wie vestonen. Oba weet jie, waut ekj vondoag saj? Wie kjennen uk daut Hus oajch buen. Wan de Wieet ons jesajcht haft, woo wie daut sellen buen, dan woa wie selfst proowen, onse Jedanken nenn to kjrieen un sajen: "Wie woaren daut Hus aundasch buen." Weet jie, wan wie daut woaren aundasch buen, dan doo wie nich daut, waut de Wieet jesajcht haft, un dan woa wie motten lieden doafäa. Jo, krakjt soo jrots. Ekj hab daut jeseenen. Ekj sach, ekj hab jeseenen, woo Oabeida jäajen dän Wieet gonen doonen. Un jleewen opp eemol kjlieekja to sennen aus de Wieet, dan motten see veloaren. Un de Wieet, dee es äwa ons. Wie sent nich äwa dän Wieet. Okay, wie woaren wieda gonen. Varsch 13 sajcht daut: "Oba von de aundre wäajt kjeena sikj mank am auftojäwen, wan de Menschen uk sea väl von am hilden. Oba endoont, doa jleewden emma mea Mana un Frues aun dän Harn un worden bie am metjetalt." Soo, daut sajcht, de aundre, dee wullen sikj nich met de Apostel soo väl auftojäwen, wäajen see wisten, daut dee wieren iernst met äare Dinja, oba säden see: "Un doano, wie wellen jleewen. Doano, wie jäwen ons doa nenn." Un see worden biejetalt, waut meent daut? See wieren Poat von de Apostel. See wieren bloos doamank. Daut es nich, waut dee nu jinjen bie dise Jemeent bie jinjen. See wieren Poat von dit, wua dee bennen wieren. Okay. Un Varsch 15: "See brochten soogoa äare Kranke opp Baden un Matratzen rut opp de Gaussen, daut wiels Petrus sien Schauten äwa an komen sull, wan hee verbie jinkj." Weet jie, dit es een Dinkj, wua ekj saj, doa von dee, wan dit sull mank ons passieren, waut doa soo, wua best, wua een Schauten verbie gonen ooda irjentwaut un wua de aundre jesunt woaren, wudd wie opp eemol jleewen, daut wieren Haksen? Daut kunn sea leicht, denkj wie, sajen: "Nee, dit mott bloos eene Haksarie sennen. Sonst dit, soo schauft Gott nich." Gott es een Gott von Seeja, dee deit krakjt siene Dinja emma äwareen. Un dee wudd nich sonst dit doonen. Weet jie waut? Gott es een Gott von interessaunta Gott. Dee deit veschiedne Dinja, waut ekj nich vestonen kaun. Un doawäajen jleich ekj dit soo sea. Wiels ekj weet daut. Ekj kaun mie opp am vetruen. Okay, Varsch 16 sajcht daut: Doa kjeemen uk een Schoof Menschen von de Städa runtom Jerusalem un brochten äare Kranke un soone, dee von onreine Jeista jekwält wieren, un dee worden aula jesunt. Weetst du, dit es daut Dinkj, waut wie woaren vestonen kjennen. Dee brochten äare Kranke doahan un dee worden rein aula jesunt. Wuarom? Wiels Gott sien Nomen sull veharlicht woaren. Weetst du, soo väl wie sajen doa, wan wie dän Kranken aungonen, woat daut opp eemol Gott sien Wellen sennen, waut dit es, ooda woat daut dit sennen, ooda waut doo wie hia soo? Weetst du, waut Gott sien Wellen es, waut sien Nomen sull veharlicht woaren? Un sien Nomen well veharlicht woaren derch daut, waut de Menschen jesunt woaren, derch daut, waut de Menschen woaren kjennen oppstonen un gonen un woaren kjennen hupsen un am lowen un priesen. Un waut jie sajen, väl, un ekj jleew, wan dee sent toopjekomen, doa woat jelacht han, doa woaren jeroat han, doa woaren jehupst han, doa woaren sent toopjekomen, wiels dee han daut jeseenen, waut Gott jeschauft haft. Soo, nu noch eemol trigj. Waut sent du un ekj von Bua, wan wie daut wudden bekjikjen? Ha wie daut Blueprint, doo wie daut nogonen, waut Gott ons jesajcht haft? Gott sajcht: "Ekj jäw junt dit, waut jie daut sellen gonen doonen." Oba dan woa wie veleicht sajen: "No, no, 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 no. Dit schauft een bät aundasch, waut jie, dan wia daut soo dit. Jo, dan worden Kranke jeheelt. Jo, dan worden beese Jeista utjedräwen, oba vondoag nich. Wiels vondoag schauft daut aundasch." Weetst du waut, dan proowen du un ekj dän Blueprint to changen. Wie proowen doa waut aundasch han to moaken. Wie proowen de Fenstren doa han to saten, wua de Däaren han sellen, un vereibst Däaren han saten. Daut es waut wie proowen to doonen. Soo, wan wie daut Blueprint loten sennen, waut daut es, un wan wie daut gonen läwen, un waut je ons Wieet woat tofräd sennen met ons, un ons Wieet woat ons mea jäwen, wan wie woaren jehuarsom sennen, jieda Dach. Soo, Gott sien Säajen met junt, un ekj hop, dit moakt een bät kloa to seenen, waut wie kjennen lieren, un wie woaren morjen wieda gonen un seenen, waut Gott wieda to ons sajen deit.